Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Dengan berkat taufiknya kita dapat sekali lagi bersama dalam kuliah online secara live di bawah tajuk Islam, Agama Fitrah dan Sederhana. Islam, Agama Fitrah dan Sederhana. Untuk membahas bab ini, kita bawa satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadis sahih riwayat Imam Muslim. Bagus juga kalau kita baca. An Abi Rabi'in Hanzalah ibn Rabi' al-Asadi al-Katib, ahadu kuttabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Faqultu nafaqa Hanzalah ya Rasulullah. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa ma dhaka? Qala ya Rasulullah, nakunu indaka tuzakiruna bin nari wal jannah ka'anna ra'yal ain. Fa idza kharajna min 'indik afasna azwaja wal aulada wad-day'ati nasina katsira. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, walladhi nafsi biyadihi law tadumuna ala ma takunun 'indi wa fi dzikri lasafahatkumul malaikah ala furushikum wa fi turuqikum, walakin ya Hanzalah sa'atan wa sa'ah salasa marrat. Rawahu Muslim. Kita terjemahkan dahulu. Daripada Abi Rabi' Hanzalah bin Al-Rabi'i Al-Asadi Al-Katib, salah seorang jurutulis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau jurutulis sebab baginda ummi, buta huruf, tidak boleh tulis, tak boleh baca. Tapi baginda ada jurutulis, tukang tulis. Antara lain namanya Hanzalah. Kata Hanzalah, aku berkata, munafiklah Hanzalah ini. Munafiklah Hanzalah ini. Wahai Rasulullah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lalu bertanya, bagaimana demikian?
Macam mana kau kata kau munafik? Hanzalah menjawab, wahai Rasulullah, ketika kami berada di sisimu, Tuhan telah mengingatkan kami tentang neraka dan syurga seolah-olah kami melihat kedua-duanya dengan mata kepala kami sendiri. Tetapi apabila kami keluar dari majlismu, lalu kami menyibukkan diri dengan istri-istri kami dan anak-anak kami, serta mengurus kehidupan harian kami, lalu banyak perkara yang kami lupakan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lalu bersabda, apa kata Nabi? Demi diriku di tangannya, sama dengan demi Allah. Maknanya Nabi bersumpah, sekiranya kamu senantiasa berkeadaan demikian, sebagaimana kamu berada di sisiku, dan senantiasa dalam zikirmu, niscaya akan bersalamanlah para malaikat dengan kamu ketika kamu berada di atas hamparanmu dan ketika kamu berada di jalan-jalan kamu. Tetapi wahai Hanzalah, sesaat dan sesaat. Diulang oleh baginda sallallahu alaihi wasallam perkataan tersebut sebanyak 3 kali. Sa'atan, sa'atan. Sa'atan, sa'atan. Sa'atan, sa'atan. Okey, itu baru terjemah harfiah. Bagus juga kita lihat kedudukan hadis ini. Sesuatu hadis itu membuat kita yakin tanpa ragu. Setelah kita tahu kedudukannya, kedudukan dengan makna derjatnya, sahih ke, hasan ke, daif ke, lemah atau maudhu' palsu. Itu maksudnya kedudukan hadis. Hadis ini sahih riwayat Imam Muslim. Kita boleh lihat syarah Sahih Muslim oleh Imam An-Nawawi. Jilid yang keempat, muka surat 2106. Dalam kitab At-Taubah, Taubat, dan bab fadilat senantiasa berzikir dan berfikir tentang perkara-perkara akhirat dan merasa diri senantiasa diawasi, muraqabah, serta kebolehan meninggalkannya dalam beberapa keadaan karena sibuk dengan perkara-perkara keduniaan. Hadis nombor 2750. Lengkap. Membuat kita tidak ragu lagi dengan kandungan hadis ini. Selain itu, bagus juga kita tahu background, latar belakang. Apa sebab hadis itu diucap oleh Nabi? Kalau ayat Quran ada namanya asbabun nuzul, sebab-sebab mengapa ayat Quran diturunkan. Hadis juga ada yang semacam itu. Sebab-sebab tertentu maka Nabi ucap hadisnya. Tapi namanya bukan asbabun nuzul, tapi asbabul wurud. Waw, ra, waw, dal. Asbabul wurud. Sebab-sebab sesebuah hadis itu diucap oleh Nabi. Kalau untuk Quran asbabun nuzul, untuk hadis namanya asbabul wurud. Kita baca latar belakang. Hanzalah salah seorang sahabat Rasul sallallahu alaihi wasallam. Beliau
lebih dikenal zaman itu dengan Hanzalah Al-Katib. Al-Katib maknanya juru tulis Rasulullah. Beliau wafat pada tahun 45 Hijriah. Setelah baginda Rasul meninggal, Abu Bakar meninggal, Umar meninggal, Osman juga meninggal, dan Sayyidina Ali, baru beliau meninggal tahun 45. Ali meninggal kalau tidak salah tahun 40. Atau pada tahun 674 Masehi, dalam zaman pemerintahan Muawiyah bin Abu Sufyan. Betul. Muawiyah maknanya sudah meninggal keempat-empat Khalifah Ar-Rashidin. Hadis di atas sebenarnya hanya sebahagian dari hadis panjang yang bermula dari pertanyaan Abu Bakar As-Siddiq kepada Hanzalah. Hadis ini sebenarnya panjang, yaitu pertanyaan Abu Bakar As-Siddiq kepada Hanzalah. Apa pertanyaan Abu Bakar As-Siddiq? Apa khabar wahai Hanzalah? Dia menjawab, munafiklah Hanzalah ini. Bukan jawabannya kabar baik. Kaifa haluka ya Hanzalah? Hanzalah jawab, nafaqa Hanzalah. Telah munafiklah Hanzalah ini. Lalu Abu Bakar pun berkata, subhanallah. Apa yang kamu katakan ini? Sesuai dengan kedudukannya, Hanzalah juru tulis Rasulullah. Tentu saja dalam pandangan Abu Bakar ini orang baik. Tiba-tiba Hanzalah mengatakan bahwa dirinya telah munafik, hipokrit. Lalu Hanzalah menceritakan keadaannya sebagaimana yang tertera di dalam hadis tadi, yaitu apabila saya berada di dalam majlis Rasulullah, syurga dan neraka itu macam nampak di pelupuk mata. Jelas syurga dan jelas juga neraka. Sangat harap dan sangat takut. Tetapi apabila keluar dari majlis Rasulullah, jumpa isteri, jumpa anak, sibuk dengan urusan-urusan keduniaan, banyak apa yang diingat itu, apa yang terbayang ketika di dalam majlis Nabi, jadi lupa. Bukankah itu namanya aku ni telah munafik ya Abu Bakar? Itu dijelaskan balik oleh Hanzalah. Mengapa dia bercakap dia telah munafik? Ustaz yakin kita semua, Ustaz dan para hadirin, para pemirsa sekalian, betul tak kita juga mengalami masalah yang sama? Tak mengapa, nanti kita akan dapat pengajaran daripada kisah ini. Mendengar kisah tersebut, lalu Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu berkata, demi Allah, wahai Hanzalah, demi Allah, sesungguhnya kami juga merasakan demikian. Ini Abu Bakar As-Siddiq, orang nomor 1 dari 10 yang garanti masuk syurga, juga punya perasaan sama seperti perasaan Hanzalah. Demi Allah, sesungguhnya kami juga merasakan demikian. Abu Bakar menggunakan istilah kami, bukan aku. Maknanya aku dan yang lain-lain sahabat Nabi
juga punya perasaan yang sama, ya Hanzalah. Kemudian kedua-duanya sahabat mulia tersebut, yaitu Abu Bakar dan Hanzalah, sama-sama menemui Rasulullah. Sama-sama menemui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk mendapat kepastian ke atas apa yang mereka bimbangkan. Lalu terjadilah dialog di atas. Seolah-olah kata Abu Bakar, apa yang kamu rasakan, kami juga rasakan, ya Hanzalah. Jom kita pergi jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ingin tahu kedudukannya, perasaan seperti itu. Adapun maksud nafaqa Hanzalah, ini dia. Nafaqa Hanzalah. Munafiklah Hanzalah ini. Apa maksudnya? Ialah perasaan bimbang pada diri Hanzalah. Kalau sikap yang ada padanya itu termasuk ke dalam salah satu dari sifat orang-orang munafik. Itu maksudnya dia gunakan istilah nafaqa Hanzalah. Munafiklah Hanzalah ini. Ini menurut dugaan Hanzalah. Menurut dugaan Abu Bakar. Tetapi setelah ditanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ternyata tidak demikian. Ternyata tidak demikian. Begini penjelasannya. Syarah al-hadis. Kalau tadi sebab turunnya ayat namanya asbabun nuzul, sebab Nabi menyebut satu hadis itu namanya asbabul wurud. Demikian juga terjemah maknawiyah untuk Quran dipanggil tafsir. Terjemah maknawiyah untuk hadis dipanggil syarah. Yes, syarah sama dengan tafsir. Cuma tafsir untuk Quran, syarah untuk hadis Nabi. Seperti syarah Sahih Bukhari, syarah Sahih Muslim, dan lain-lain. Okey, kita baca. Matlamat utama manusia dicipta oleh Allah adalah agar mereka beribadat kepadanya. Betul? Sebagaimana Allah sebut dalam surat Az-Zariyat ayat 56, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Aku tidak jadikan jin dan manusia melainkan agar mereka beribadat kepadaku. Betul? Tetapi jika ditinjau dari sudut lain, manusia dijadikan Allah sebagai penghuni bumi dan ditugaskan sebagai khalifah. Manusia ada tugas lain lagi. Bukan hanya beribadat pada Allah, tapi juga memakmurkan dunia ini. Menjadi khalifah di atas muka bumi ini. Membangun dunia ini. Membangun bumi ini. Sebagai khalifahnya yang dipertanggungjawabkan untuk memakmurkan. Ini berdasarkan ayat 30 surat Al-Baqarah. Ayat 30 surat Al-Baqarah menyebut, wa idh qulna lil malaikati isjudu, wa idh qala rabbuka lil malaika. Ingatlah ketika Allah berfirman kepada para malaikat, inni ja'ilun fil ardi khalifah. Sesungguhnya aku akan mencipta khalifahku di atas muka bumi. Itu ayat 30. Atas dasar itulah manusia tidak boleh menumpukan kegiatannya. Hanya beribadat saja kepada Allah dalam pengertiannya yang sempit atau khusus, seperti hanya mengisi kehidupannya dengan salat, puasa, zikir, dan lain-lain. Tetapi pada waktu yang sama wajib berbuat sesuatu untuk kebaikan dunianya, seperti makan, minum,
menikmati kelezatan dunia yang dihalalkan oleh Allah dan sebagainya. Juga kita bukan malaikat yang tidak perlu makan, tak perlu minum. Kita juga bukan binatang yang hanya memuaskan nafsu saja karena mereka tak punya akal. Manusia dan jin tujuan penciptaannya sama, untuk beribadat pada Allah, tapi ibadat dengan makna yang luas. Bukan saja buat kerja-kerja untuk bekal akhirat, beribadat pada Allah, tapi juga mesti bangun bumi ini. Semua kita tahu bahwa makhluk sebelum Adam diturunkan, sebelum manusia diturunkan, bumi sudah dihuni oleh jin. Penciptaan atau matlamat penciptaan jin juga adalah sama. Itu sebab bunyi ayat, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Jin disebut dahulu karena jin penghuni pertama untuk bumi ini sebelum insan. Tapi matlamat mereka sama, yaitu agar beribadat pada Allah. Tapi ingat, mereka juga perlu makan, minum, kawin, punya zuriat, perlu tempat, perlu kenderaan. Itu semua hal-hal keduniaan. Hakikat ini berbeza dengan kejadian malaikat. Ini dia. Malaikat senantiasa beribadat pada Allah dengan tekun tanpa sedikit pun dilalaikan oleh hal-hal lain, sebab kejadian mereka sangat berbeza dengan kejadian insan. Malaikat tidak makan, malaikat tidak minum, tidak kawin dan tidak mempunyai zuriat. Hakikat ini digambarkan oleh Allah dalam firman-Nya ketika menyebut tentang ciri-ciri malaikat. Alaiha malaikatun ghilazun shidad la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Penjaga neraka, malaikat-malaikat yang kasar, yang keras, yang tidak mendurhakai Allah terhadap apa yang diperintahkannya kepada mereka, dan selalu mengerjakan apa yang diperintahkan. Itu sebabnya semalam Ustaz ditanya oleh seseorang, betulkah Ustaz, kata salah seorang di tempat saya, kononnya malaikat berasal, kononnya iblis itu berasal dari malaikat. Kononnya iblis itu adalah berasal dari malaikat yang namanya Azazil. Ustaz jawab ringkas saja semalam, pandangan itu salah. Allah yang menyebutkan dalam ayat 6 surat At-Tahrim bahwa malaikat itu tak pernah ingkar terhadap perintah Tuhannya. Iblis itu dari jin. Coba lihat ayat 50 surat Al-Kahfi. Usjudu li Adam fasajadu illa iblis kana minal jinni fafasaka an amri rabbih. Sujudlah kamu sekalian kepada Adam. Semuanya sujud kecuali iblis. Adalah iblis itu daripada jin. Kana minal jinni. Allah tidak sebut kana minal malaikati atau minal malaki. Adalah iblis itu berasal dari malaikat. Lihat ayat 50 surat Al-Kahfi. Adalah iblis itu berasal daripada jin yang fasik durhaka terhadap perintahnya. Allah yang cipta iblis.
Allah yang sebut iblis itu adalah jin. Kita pula pandai-pandai mengatakan bahawa iblis itu adalah sebenarnya malaikat. Tak betul jawapan itu. Segala keyakinan yang dibina bercanggah dengan statement Al-Quran adalah menyeleweng, adalah sesat, adalah khurafat. Sebabnya perlu khasnya para pendakwah, para ulama rujuk dulu Quran dan sunnah Nabi. Apalagi iblis ketika ditanya oleh Allah, apa sebab kamu tidak mau sujud pada Adam? Tertera dalam Al-Quran jawaban iblis, ana khairum minhu, karena engkau cipta aku lebih baik daripada dia. Aku lebih baik dari dia, Adam itu. Khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Kau cipta aku dari api, kata iblis, sedangkan dia kau cipta dari tanah. Kalau iblis itu berasal daripada malaikat, sepatutnya dia sebut khalaqtani min nur. Sebab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyebut malaikat dicipta dari nur, bukan nar. Allahu akbar. Ayat Quran mengajar kita mempunyai akidah yang tepat. Oleh sebab itu, bila keyakinan seperti itu dimiliki oleh setengah ustaz, pendakwah pula, mengajar pula di masjid di surau, ya Allah, berapa banyak orang telah disesatkannya. Na'udzubillah min dzalik. Muslim yang berakal lagi bijak akan membagi-bagi masanya untuk mencapai kebaikan di dunia dan kebaikan di akhirat. Muslim yang bijak, pintar, panjang akal, dia akan bagi-bagikan masa selagi dia berada di atas muka bumi. Ahli hikmah atau al-hukama, iaitu orang yang bijaksana atau pada cerdik pandai Islam telah berkata, ini bukan ayat Quran, ini bukan hadis Nabi, tapi hukama, orang yang bijaksana bercakap. Alal aqil an yakuna lahu thalasu sa'atin. Sa'atun yunaji fiha rabbah, wa sa'atun yuhasibu fiha nafsah, wa sa'atun yukhalli fiha baina nafsihi wa baina ladzatiha fiha yahillu wa yajmal. Fa inna hadhihi sa'ah aunun lahu ala sa'iri sa'at. Coba perhatikan. Apa kata ahli hukama? Ustaz sangat setuju, itu sebabnya Ustaz cantumkan di sini untuk jadi pegangan kita. Wajib ke atas orang yang berakal membagi masanya kepada 3 masa. Yaitu masa untuk bermunajat kepada Tuhannya, yaitu beribadat, masa untuk muhasabah diri, koreksi diri, reevaluasi, dan masa yang ketiga untuk menikmati kelezatan dan keindahan hidup dengan apa yang dihalalkan oleh Allah. Sesungguhnya masa itu adalah masa terakhir, sangat berperanan menolongnya untuk menyempurnakan masa-masa yang lain. Ulasan sedikit terhadap kata-kata hikmah ini. Kata-kata hikmah di atas sangat sesuai dengan ajaran Islam yang sebenarnya. Karena Islam agama yang sesuai dengan fitrah. Ini dia, fitrah. Sifat semula jadi. Yang Allah jadikan insan itu punya sifat tersendiri. Yang dipanggil dengan fitrah. Jika ketiga-tiga masa tersebut dijaga dengan baik, akan baiklah perjalanan hidup manusia. Tetapi jika salah satu dari masa-masa tersebut diabaikan, maka akan rosaklah
keharmonian hidupnya. Kerjanya ibadat siang malam. Tak makan lagi dengan keluarga. Puasa terus setiap siang. Setiap malam qiyamul lail, tahajud, witir, baca Quran, ibadat. Isteri dibiarkan. Tak mau tidur bersama. Malah tak mau kahwin seumur hidup. Itu semua sifat-sifat yang bercanggah dengan fitrah manusia. Nanti kita jelaskan. Malahan ditegaskan di dalam kata-kata hikmah di atas, justru dengan memberi perhatian sewajarnya terhadap masa yang ketiga, menikmati kelezatan hidup yang dihalalkan sangat berperanan untuk kesempurnaan masa-masa yang lainnya. Untuk beribadat pada Allah, munajat, untuk muhasabah diri. Itu semua tidak akan dapat dilakukan dengan sempurna apabila dia tidak makan, tidak minum, tidak rehat. Semuanya akan terjejas. Dua masa yang pertama. Gara-gara terlalu fokus, terlalu serius dalam hidup. Hidup perlu serius. Tapi kalau dah terlalu, jadi tak baik. Kita uraikan sedikit 3 masa tadi. Sebab ia bersesuaian dengan kehendak Allah dalam Quran dan kehendak Nabi dalam hadisnya. Yang pertama sekali, bermunajat kepada Allah, yaitu mengisi kehidupan dengan beribadat dan mendekatkan diri kepada Allah merupakan tuntutan utama dalam kehidupan manusia, karena untuk tujuan itulah manusia diciptakan oleh Allah. Sebagaimana yang kita sebutkan tadi, Az-Zariyat ayat 56. Oleh itu, insan yang berakal mestilah memperuntukkan masa tertentu setiap hari untuk bermunajat dengan Allah. Tak cukup salat 5 kali sehari semalam, kita tambah dengan rawatib, qabliyah, ba'diyah. Tak cukup dengan itu, kita tambah lagi dengan duha, tahajud, witir. Tak cukup puasa Ramadan sahaja, kita juga puasa Senin, Kamis, hari-hari putih. Kita puasa juga hari Arafah dan hari Ashura, Tasu'a. Tak cukup dengan zakat yang kita keluarkan, kita juga beri infak, nafkah, wakaf. Jadikan anak-anak penghafal Al-Quran sebagai anak asuh atau anak angkat. Kita biayai semampu yang boleh. Itu semuanya tambahan-tambahan. Okey, itu satu. Yang kedua, muhasabah diri juga mustahab. Setiap Muslim yakin bahawa selain kehidupan di dunia ini, selain kehidupan dunia ini, ada lagi kehidupan di akhirat. Yes. Jangan jadi Abu Jahal, jangan jadi Abu Lahab dan geng-gengnya dan konco-konconya. Ustaz sebut begini demikian. Semua mereka tak percaya akan adanya hari akhirat. Semua mereka tak percaya adanya hari berbangkit setelah mati. Sehingga datang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam datang mengajar pada mereka. Itu sebabnya kita merasa perlu belajar tafsir juz amma. Sebab hampir keseluruhannya juz amma itu turun di Mekah. Sebab kandungannya
majority menyebut tentang adanya hari berbangkit. Ingat, percaya akan adanya hari berbangkit termasuk salah satu cabang iman yang utama setelah iman kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu sebabnya iman pada Allah dan iman pada hari akhirat senantiasa disebut bergandengan dalam Al-Quran. Jadi bagi kita sungguh yakin kita akan lalui dua kehidupan. Pertama di dunia dan satu lagi di alam akhirat pada hari kiamat nanti. Kebahagiaan di akhiratlah kehidupan yang hakiki. Kebahagiaan di akhiratlah kehidupan yang hakiki. Kebahagiaan di alam akhirat sangat tergantung dengan kegiatannya selama di dunia. Itu sebabnya Nabi bersabda, walaupun hadis itu dipertikaikan kesahihannya, tapi kata ulama hadis maknanya betul. Ad-dunya mazra'atul akhirah. Dunia ini adalah kebun akhirat. Maksudnya, di dunia kita bercocok tanam, di akhirat kita akan petik hasilnya. Kita akan kolek ganjarannya. Di dunia, kita gunakan masa sebaik-baiknya untuk beramal saleh, untuk berbuat ihsan pada mak bapa, berbaik-baik dengan jiran tetangga, berdakwah, menulis sesuatu untuk dibaca oleh orang ramai. Tak mengapa kurangi rehat, asalkan di sana nanti kita kolek ganjarannya. Belum lagi di akhirat, di alam kubur pun kita dah kolek ganjarannya. Yes, itu dia orang berakal. Oleh itu, orang yang berakal akan senantiasa muhasabah dirinya, yakni menilai kembali dirinya terutama tentang apakah bekal yang akan dibawanya ketika menghadap Allah pada hari berhisab nanti. Ini di antara penyebab mengapa mula minggu ini Ustaz buat Ustaz buat jadual berbeza dengan jadual-jadual sebelumnya. Karena rasanya perlu. Lebih kurang 20 buku yang selesai skripnya supaya dijadikan kitab. Itu juga muhasabah. Sehubungan dengan kehendak kata-kata hikmah tadi. Di dalam Al-Quranul Karim ada ayat yang dipanggil ulama hadis, dipanggil ulama tafsir sebagai ayatul muhasabah, yaitu ayat yang ke-18 dari surat Al-Hashr. Ini ayatnya. Ya ayyuhalladzina amanu taqullah wal tanzur nafsum ma qaddamat lighadin wattaqullah. Innallaha khabirum bima ta'malun. Hai orang-orang yang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah dan hendaknya setiap diri memperhatikan apa yang telah diperbuatnya untuk hari esok akhirat. Setiap diri hendaklah melihat ke dalam dirinya apakah bekal yang bakal dia bawa ketika menemui Allah pada hari esok. Hari esok di sini maknanya hari kiamat. Dan bertakwalah kepada Allah. Sesungguhnya Allah Maha mengetahui apa yang kamu kerjakan. Muhasabah. Itu sebabnya Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu pernah berkata, yang kata-kata ini selalu disebut-sebut oleh pendakwah atau para ulama. Apa kata Umar? Hasibu anfusakum. Hasibu qabla an tuhasabu. Hisablah dirimu sebelum kamu dihisab oleh Allah. Semua kita tahu bila kita mati nanti, bangkit dari kubur, kita akan dihisab.
amalan kita akan ditimbang. Kata Umar, hisap dirimu selagi hayat di kandung badan sebelum kamu dihisap di sana. Ini yang dipanggil dengan muhasabah. Muhasabah diri. Kata Syekh Al-Jazairi dalam kitabnya Minhajul Muslim, muhasabah diri termasuk salah satu daripada adab-adab kita terhadap diri sendiri. Selain tobat, muraqabah, mujahadah, muhasabah termasuk salah satu adab terhadap diri kita sendiri. Itu sebabnya orang yang tidak koreksi diri, malas beribadat, bergulung dengan banyak maksiat, tak fikir tentang diri sendiri, suka fikir kekurangan orang lain saja, maknanya orang tersebut tidak beradab terhadap dirinya sendiri. Ekoran daripada muhasabah diri, kita biasanya akan jadi orang baik. Ya Allah, umurku dah sekian, bila lagi aku tidak salat tepat pada waktunya. Ya Allah, umur dah sekian, mengapa aku tidak tutup aurat di khalayak ramai? Ya Allah, dah umur sekian, masih juga suka kepada rasuah. Ya Allah, umur dah sekian, mengapa aku terlalu tamak dan rakus, terkejar-kejar keduniaan? Muhasabah diri. Sebab bila tidak muhasabah, langsung innalillah, baru menyesal. Muhasabah diri termasuk salah satu daripada adab-adab kita terhadap diri sendiri. Sebab yang akan selamat nanti diri sendiri bila muhasabah. Itu sebabnya sehubungan dengan kata-kata Umar itulah akhirnya muncullah bidalan-bidalan. Salatlah kamu sebelum kamu disalatkan. Sembahyanglah kamu sebelum kamu disembahyangkan. Maknanya sembahyang jenazah. Tutuplah auratmu sebelum kamu dikafani. Kafan itu kan juga tutup. Nah, sebelum kamu mati, yang akan dikafankan dengan kain, tutuplah dulu diri ini sebelum mati. Itu maksudnya. Itu semuanya mengambil daripada kata-kata Umar Ibn Khattab tadi. Malah ada sambungannya. Hasibu qabla an tuhasabu. Hisab dirimu sebelum kamu dihisab. Sambungannya, wazinu qabla an tuzanu. Wazan amalmu sebelum kamu diwazankan. Wazan maknanya timbang-timbanglah amalmu sebelum amalmu ditimbang di padang mahsyar. Allahu Akbar. Cantik sungguh kata-kata ini. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Yang ketiga, nah ini dia. Kalau tadi beribadat, dan yang kedua pula muhasabah diri. Yang ketiga, menikmati kelezatan dunia yang dihalalkan. Ini ada kaitannya dengan nasihat Nabi kepada Hanzalah tadi. Islam tidak melarang Muslim menikmati kelezatan dan keseronokan dunia selagi dalam batas-batas yang dibenarkan dan tidak pula melalaikan. Inilah yang dimaksudkan dengan ungkapan Nabi, sa'atan, sesaat dan sesaat. Pada penghujung hadis di atas, yang diulang oleh Nabi sebanyak 3 kali, menunjukkan perkara itu mustahab. Sa'atan, ya Hanzalah, sa'atan, diulang 3 kali. Dalam kaedah ilmu tafsir dan ilmu hadis,
Bila pengulangan itu sampai 3 kali, menunjukkan perkara itu penting. Perlu diingat selalu. Diulang baginda sampai 3 kali. Maksudnya, sesaat kamu menyibukkan dirimu dengan beribadat kepada Allah. Dan pada saat yang lain pula kamu hendaklah menyibukkan dirimu dengan hal-hal keduniaanmu. Allah menjadikan apa yang ada di atas muka bumi semuanya untuk umat manusia. Lalu kamu tidak manfaatkan. Allah Subhanahu wa taala berfirman pada awal Al-Baqarah lagi, ayat 29. Huwallazi khalaqalakum huwallazi khalaqalakum ma fil ardi jami'a. Dialah Allah yang menjadikan segala yang ada di bumi untuk kamu. Allah tumbuhkan tanam-tanaman. Boleh kita jadikan sebagai bahan makanan kita. Beras, gandum. Allah Subhanahu wa taala jadikan sayur mayur. Kita petik saja untuk kita makan, kita masak. Allah Subhanahu wa taala jadikan buah-buahan untuk kita makan. Allah Subhanahu wa taala jadikan kambing, ayam, kita boleh sembelih. Karena semuanya itu Allah cipta untuk kita. Itu maksudnya. Kita yang suka kepada jambangan, beli jambangan. Terhibur kita lihat jambangan yang cantik. Allah Subhanahu wa taala jadikan kamu hendak pergi ke suatu tempat, lalu tonggangi saja keledaimu, tonggangi saja ontamu, kudamu, sebab semua itu kamu punya gajah, boleh bawa, suruh gajah bawa balak dari tengah-tengah hutan ke sungai untuk atau ke atas lori untuk dibawa. Semuanya itu tidak salah. Apa sebab? Semua yang Allah jadikan di permukaan bumi ini untuk kamu, hai umat manusia. Kita pula kata, oh tidak. Salah-salah kita digolongkan sebagai kufur nikmat. Namun demikian dalam menikmati kelezatan dunia, keadaan mukmin sangat berbeza dengan keadaan kafir. Itu saja bezanya. Allah menyamakan orang kafir seperti binatang ternak karena mereka tidak menghiraukan ketentuan Allah. Allah samakan orang kafir itu seperti binatang ternak. Di mana kesamaannya antara orang kafir dengan binatang ternak? Betul tak? Binatang ternak makan, dia bukan kisah. Beras itu milik tuannya ke milik tetangga? Dia bukan fikir itu tanaman itu milik tuannya atau milik orang lain. Nampak saja makanan dia akan makan. Itu binatang. Manusia juga ada yang serupa binatang. Siapa contoh Pak Ustaz? Semua kita tahulah. Untuk memperkayakan diri, tak kisah dengan cara mencuri ke, atau yang lebih popular hari ini dengan rasuah ke, pokoknya boleh hidup senang. Boleh kenyang. Makan itu halal ke, dari sumber haram ke, tak kisah. Minta maaf. Bukan Allah yang sebut. Bukan ustaz yang sebut. Tapi Allah yang sebut. Ini dia ayatnya. Itu sebabnya memahami Quran sangat mustahab. Membuat kita jadi terikat dengan ketentuan-ketentuan ilahi. Allah berfirman, "Walladzina kafaru yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulun narul haq kama ta'kulul an'am wan naru maswal lahum." Dan orang-orang kafir bersenang-senang di dunia dan mereka makan seperti makannya binatang-binatang dan neraka adalah tempat tinggal mereka. Begitu kata Allah.
Apa sebab? Sebab ada manusia yang cara dia hidup macam cara hidup binatang. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam sabdanya menggambarkan keadaan orang yang beriman ketika di dunia. Ustaz ulang, Rasulullah dalam sabdanya menggambarkan keadaan orang yang beriman ketika di dunia sangat berbeza dengan keadaan orang kafir. Apa kata Nabi? Dalam hadis sahih riwayat Imam Muslim, ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir. Dunia ini adalah penjara bagi orang yang beriman dan dunia ini adalah syurga bagi orang kafir. Mengapa dunia ini dikatakan syurga? Sebab bagi mereka untuk memuaskan nafsu mereka, nafsu seks ke dan nafsu-nafsu yang lain ingin memperkayakan diri ke, mereka tak kisah wanita itu istrinya ke atau wanita-wanita jahat, melalui homoseksual ke, melalui lesbian ke, dia tak kisah. Melalui pelacuran ke, dalam memperkaya diri dengan cara yang halal ke, dia dapat income atau cara yang haram, dia tak kisah. Ustaz pagi tadi ditanya oleh seseorang, Pak Ustaz, kawan saya telah melakukan riba. Maksudnya, dia menghutangkan kepada kawan-kawannya, lalu dia suruh bayar lebih. Dalam Islam itu adalah riba. Dalam Al-Quranul Karim, Allah menyebut pada ayat 275 surat Al-Baqarah. Di antara ayat itu, wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah halalkan jual beli dan Allah haramkan riba. Dan Allah sebut di dalam ayat itu azab yang akan mereka terima nanti di akhirat. Azab orang yang makan riba. Riba, interest, bunga, sama saja itu istilahnya. Riba tak sama dengan jual beli. Itu ada definisi tersendiri. Apalagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Kullu lahmin nabata minal haram, fannaru aula bihi." Segala tumbuh, segala daging yang tumbuh hasil dari pemakanan yang haram, nerakalah tempatnya yang lebih utama. Baiklah hadirin dan hadirat, itu sebabnya dalam hadis Nabi, dalam hal mencari rezeki, apa kata Nabi? Talabul halali faridatun ala kulli muslim. Mencari rezeki yang halal adalah wajib ke atas setiap muslim. Disebut talabul halali. Mencari yang halal. Tak kiralah halal itu dari rezeki harta ke, halal dari segi hubungan seks ke dengan isteri, itu halal. Dalam memakai pakaian juga ada halal, ada haram. Bagi laki-laki khasnya, emas tak boleh jadikan hiasan. Pakaian tak boleh pure silk. Sebab kedua-dua itu haram bagi lelaki umatku. Dan kedua-duanya halal bagi wanita-wanita dari kalangan umatku. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maksud hadis tadi, sebagaimana pergerakan banduan dalam penjara sangat terbatas dan tidak bebas sepenuhnya, maka keadaan mukmin di atas muka bumi juga demikian.
Mereka mesti terikat dengan batasan-batasan Allah. Dan ada kawasan-kawasan yang dilarang memasukinya. Menurut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kawasan larangan Allah itu adalah larangan-larangannya. Sebab Nabi bersabda, "Ala inna himallahi maharimu." Ketahuilah olehmu, sesungguhnya kawasan larangan itu adalah segala yang dilarang oleh Allah. Ingin memperkaya diri, silakan cari rezeki yang halal. Tapi ingin melalui riba, ingin menjelai rasuah, ingin melalui mencuri, no. Sebab itu diharamkan oleh Allah. Ingin memuaskan nafsu seks, silakan kawin dengan lengkap rukun syaratnya. Jangan memuaskan nafsu seks kepada selain mereka. Itu saja. Itu maksudnya orang beriman di dunia bagaikan dalam penjara. Walaupun mereka bebas, tapi kebebasan mereka itu ada batasannya. Sebagaimana batasan depan dinding, belakang dinding, kanan, kiri, atas, semuanya dinding, sehingga dia ingin tidur, dia ingin buang air, dia ingin makan, semuanya dalam lingkungan penjara tersebut. Sedangkan orang kafir tidak begitu. Sehingga dunia dikatakan sebagai syurga bagi mereka. Tak apalah, biar mereka bersenang-senang di dunia, tapi di akhirat nanti menunggu neraka. Na'udzubillah. Biarlah kita batasi kesenangan kita di dunia, tapi menunggu di akhirat syurga insyaAllah. Nah, terakhir, setelah 1 jam kita bercakap, sekarang jam 11, kita sampai kepada kesimpulan. Di sini ada 3 kesimpulan. Pertama, manusia yang sempurna bukan hanya memenuhi hak Allah, tetapi juga menunaikan hak dirinya, hak ahli keluarganya, hak jirannya, hak masyarakat, hak negara, dan lain-lain. Itu sebabnya Abdullah bin Amr bin al-As pernah dipanggil oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab Nabi difahamkan bahawa beliau setiap malam qiyamul lail tidak lagi bersama keluarga. Setiap siang berpuasa sunat, tidak lagi makan bersama keluarga. Apa kata Nabi? Wahai Abdullah, mula sekarang kamu jangan berpuasa lebih dari 3 hari puasa sunat. Lalu Abdullah bin Amr bin al-As menjawab, tapi saya mampu lebih dari itu ya Rasulullah. Nah kalau mampu, sehari puasa 2 hari jangan. Seolah-olah memberi isyarat, puasa Senin, Selasa, Rabu jangan, Khamis puasa balik. Seolah-olah. Tapi saya mampu lebih daripada itu ya Rasulullah, tolong. Please. Kata Nabi, kalau mampu juga, puasalah selang-selang hari. Jangan tiap hari. Begitu Abdullah bin Amr bin al-As memohon lagi untuk dibenarkan puasa setiap hari. Apa kata Nabi? La fadla min hadha. Tidak ada puasa yang lebih afdal daripada puasa selang-selang hari. Itulah dia puasa Nabi Daud. Kecuali jika Nabi sebut berterus-terusan seperti puasa hari putih. Itu bab lain. Itu pengecualian. Tapi pada asasnya, no. Di sinilah tidak benarnya pandangan yang mengatakan kita patut berpuasa 3 bulan berturut-turut. 2 bulan sebelum Ramadan. Rajab sebulan, Sya'ban sebulan, Ramadan sebulan. Tidak ada dalil dari Nabi menyuruh perkara tersebut, sebab itu bercanggah dengan prinsip Nabi. Lalu apa kata Nabi?
Tidak ada puasa yang lebih afdal daripada puasa Nabi Daud selang-selang hari. Kemudian Nabi jelaskan, "Ya Abdullah, inna lillahi 'alaika haqqa wa li jasadika 'alaika haqqa wa li zawjika 'alaika haqqa." Apa maknanya? Wahai Abdullah, memang Allah ada hak yang mesti kau tunaikan. Tapi keluargamu, istrimu juga ada hak yang mesti kau tunaikan. Gauli dia, tidur bersama dia, berseronok-seronok, enjoy dengan dia. Itu hak dia. Dan dirimu juga ada hak yang mesti kau tunaikan. Yang apabila ngantuk, bawa tidur. Yang bila lapar, beri makan, bawa makan. Apabila penat, bawa rehat. Yes. Begitu panduan dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi tidak mau orang beragama itu secara sembrono. Faham makna sembrono? Pakai balun saja, suka-suka hati. Kita ada referensi Quran dan Sunnah. Itu sebabnya jangan heran kalau Ustaz pada penghujung minggu atau pada hari-hari cuti juga bawa anak, cucu, isteri pergi berkelah, pergi ke taman-taman hiburan, taman-taman kanak-kanak untuk cucu-cucu bermain. Kadang-kadang ke mall atau ke supermarket bawa. Sebab itu dibolehkan. Tentu saja bukan pada masa PKP. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampai menyebut, semua aktivitimu adalah dianggap lara, sia-sia, kecuali semua aktivitimu adalah dianggap lara, sia-sia, tak ada guna, kecuali jika kamu isi dengan zikrullah dan mudaba'atul ahli. Apa makna mudaba'atul ahli? Segala aktiviti kita seharian ini adalah sia-sia, tidak berfaedah, kecuali jika diisi dengan dua perkara. Az-zikru atau zikrullah, ingat pada Allah, maknanya ibadat. Ibadat badan ke, ibadat lisan ke, ibadat harta ke, sedekah, salat, tawakal, itu semuanya zikrullah. Selain zikrullah itu, mudaba'atul ahli, yaitu kamu bermesra-mesra dengan ahli keluargamu. Allahu Akbar. Sebabnya orang yang faham agama, dia cukup romantis dalam rumah tangganya. Harmoni, maksud Ustaz. Harmoni. Dia boleh bercanda, boleh bergurau dengan isteri, boleh bergurau dengan anak cucu. Itu namanya mudaba'atul ahli. Seolah-olah hadis yang terakhir ini mensetarafkan zikrullah dengan bermesra dengan ahli keluarga. Apalagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyebut dalam hadis lain, as-sa'adah fid dunya, kebahagiaan di dunia, kebahagiaan di dunia bila kamu memiliki imra'atan salihah, wanita yang salihah. Maksudnya pasangan yang saleh. Kalau wanita punya suami yang saleh, itu dia kebahagiaan di dunia. Yang kedua, punya rumah yang selesa. Tak semestinya besar, pokoknya selesa.
tak semestinya punya rumah banglo, tapi kita dalam rumah itu tenang, selesa. Dan mempunyai kenderaan yang selesa. Kenderaan. Kalaulah Nabi itu, kalaulah Islam itu tak fikir hal-hal keduniaan, tak timbul Nabi sebut. Kebahagiaanmu di dunia sangat terletak. Siapa pasanganmu, macam mana rumahmu, macam mana dengan kenderaan. Disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, menunjukkan bahawa Islam adalah agama yang juga ambil berat tentang hal-hal keduniaan. Itu sebabnya Allah berfirman menegur sikap orang-orang yang terlalu fokus kepada akhirat. Apa kata Allah di dalam surat Al-Qasas? Kalau tak salah ayat 77, wa bataghi fima atakallahu ad-daral akhirah wa la tansa nasibaka minad dunya. Gunakanlah apa saja yang Allah anugerahkan kepadamu untuk akhirat. Yes, gunakan telinga yang kita boleh mendengar untuk dengar ceramah agama, ilmu tafsir, ilmu hadis, akidah, ayat Quran. Itu maksudnya sebagai contoh. Gunakan lidahmu untuk menyampaikan kebenaran atau nasihat. Gunakan kakimu untuk pergi ke masjid untuk silaturahim. Itu maknanya gunakan apa saja anugerah ilahi kepada jalan akhirat. Sebab semua akibat perbuatan kita tadi dapat ganjaran di akhirat. Itu maksudnya. Lalu apa kata Allah sebagai sambungan ayat? Wala tansa nasibaka minad dunya. Tapi jangan kamu lupa bahagianmu di dunia ini. Di dunia ini kita perlu makan, kita perlu minum, kita perlu rehat, kita perlu kenderaan, kita perlu rumah, kita perlu, itu maksudnya. Memang kita tidak nafikanlah bahawa akhirat hendaklah kita utamakan. Itu sebabnya kata ulama tafsir, didahulukan oleh Allah. Gunakan apa yang aku berikan padamu untuk akhirat, disebut dahulu. Baru kemudian jangan lupa nasibmu di dunia ini, bahagianmu di dunia ini. Banyak kalau kita hendak bawa hadis-hadis dan dalil-dalil yang Islam ini bukan agama akhirat sahaja. Terakhir, sebelum masuk ke kesimpulan yang kedua, beberapa orang sahabat pergi ke rumah Nabi. Ternyata Nabi tidak ada di rumah. Para sahabat sempat bertanya, wahai ibu orang-orang yang beriman, bagaimanakah ibadat Rasulullah? Kalau boleh kami ingin tahu, untuk kami ikuti. Isteri Rasul hanya menjawab, Rasulullah kalau di rumah itu begini. Ibadatnya. Lalu yang datang ini 3 orang. Kata yang pertama, ya Allah, Rasul yang sudah dijamin masuk syurga, ibadatnya seperti itu. Kami pula belum ada jaminan syurga, tapi ibadat kami tidak sebanyak itu. Wallahi, mula malam nanti aku tak akan tidurnya semalaman, karena akan tahajud. Kata yang kedua, mula esok aku akan berpuasa setiap hari. Dan kata yang ketiga, aku tidak akan kawin. Sebab menurut anggapannya mungkin isteri hanya mengganggu saja untuk dia beribadat. Barangkali. Itu sebab dia sampai berazam untuk tidak kawin selama-lamanya. Tak lama kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam balik, seperti tahu saja Rasulullah, seolah-olah telah dibisikkan oleh malaikat bahwa orang itu cakap begitu.
Boleh, sebab Nabi terima wahyu. Begitu balik, apa kata dia? Apa kata Nabi? Ana atqakum. Wahai sahabatku sekalian, aku adalah orang yang paling bertakwa kepada Allah dari kamu semua. Ana atqakum. Oleh sebab itu salah satu dari panggilan untuk Nabi, Nabi adalah imamul muttaqin. Imam, leader bagi semua orang-orang yang bertakwa. Setelah Nabi buat statement itu, aku adalah orang yang paling bertakwa pada Allah. Tapi malam aku tahajud, witir, tapi aku juga tidur. Bukan sepanjang malam. Aku apabila lapar, aku juga makan. Aku tidak berpuasa setiap hari. Dan aku juga mengawini wanita. Kemudian Nabi tutup dengan satu amaran keras. Man raghiba an sunnati falaysa minni. Siapa yang membenci cara hidupku seperti itu, dia bukan umatku. Siapa yang membenci cara hidup sebagaimana cara hidupku itu, aku qiyamul lail tapi aku juga tidur. Aku berpuasa sunat, aku juga tidak berpuasa untuk hari-hari selainnya. Aku juga mengawini wanita. Mengapa hadirin dan hadirat itu dilarang oleh Nabi? Ini dia topik kita. Islam agama fitrah. Betul tak fitrahnya manusia? Dia akan lapar. Untuk menghilangkan lapar, makanlah. Dia akan haus. Minumlah. Dia juga penat. Rehatlah. Dia juga punya nafsu seks. Kawinlah. Itu sebabnya Nabi bersabda dalam hadis lain. La rahbaniyah fil Islam. Ini perlu diketahui oleh mereka yang berazam untuk tidak kawin selama-lamanya. Masalah tidak ada jodoh itu bab lain. Apa kata Nabi? La rahbaniyah fil Islam. Tidak ada sistem kerahiban. Rahib itu contohnya jadi nun. Contohnya jadi pendeta. Contohnya jadi pastor. Yakni ulama-ulama Kristian, laki-laki ke, perempuan ke, yang tidak mau kawin sama sekali. Itu makna rahbaniyah dalam Islam. Islam tidak memperakui sistem kerahiban dalam Islam. Maknanya mesti kawin. Berapa banyak kejadian-kejadian sebenarnya rahib-rahib dan nun itu sendiri membuat penyelewengan. Ini bukan rahasia lagi. Sebab apa yang mereka lakukan itu bercanggah dengan fitrah manusia. Ini dia maksudnya. Fitrah itu sesuai dengan fitrah manusia, itulah Islam. Yang kedua, makna ibadat sebagai tujuan hidup sangat luas. Segala aktiviti yang dilakukan dengan ikhlas dan mengikuti panduan syariat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga mengandung nilai ibadat dan layak mendapat ganjaran. Tadi Ustaz dah sebut, semua aktiviti yang kita buat ini semuanya adalah lara, sia-sia, kecuali dua perkara. Zikrullah dan mudaba'atul ahli. Bermesra-mesra dengan ahli keluarga. Oh, zikrullah itu salat, puasa, zakat, haji, zikir, baca Quran saja Kak Ustaz? Tidak. Zikrullah itu maknanya ingat pada Allah. Oleh sebab itu suami apabila keluar rumah jam 7 untuk mencari rezeki yang halal ke pejabat, ke syarikat atau berniaga, dia tahu bahawa menyara anak isteri adalah kewajiban di atas pundak suami. Pemergiannya untuk mencari rezeki yang halal juga dinilai sebagai ibadat.
Bagaimana kita sama-sama maklum ibadat kan ada dua, ibadat am dan ibadat khas. Itu telah kita jelaskan. Pokoknya segala bentuk aktiviti. Ustaz berdakwah. Hadirin dan hadirat para pemirsa mendengar di rumah. Ada tak nilai ibadat? Ada. Ini semuanya ibadat. Segala yang kita lakukan asal saja mengharap redha dan kasih Allah, apakah itu ucapan atau perbuatan, yang zahir ataupun yang batin, semuanya ibadat. Itu dia definisi ibadat am. Ismun jami'un likulli ma yuhibbuhullahu wa yardah minal aqwali wal af'al az-zahirah wal batinah. Okey, yang ketiga, terakhir, malahan setengah kegiatan kemasyarakatan yang melibatkan faedah untuk orang ramai akan lebih besar ganjarannya daripada ibadat-ibadat khusus seperti salat, puasa dan lain-lain. Salat, puasa bila kita lakukan untuk diri saja. Tapi bila kita tulis buku, kita berceramah, ratusan orang, ribuan orang dengar. Mendapat manfaat yang banyak. Kadang-kadang itu adalah lebih besar daripada salat dan puasa. Ingat hadis Nabi yang Ustaz sebut beberapa hari yang lalu. Kata Nabi, antara ajaran yang aku bawa dari langit dengan sikap manusia di atas muka bumi, sama betul dengan turunnya hujan menimpa bumi. Ada bumi yang mau menerima air hujan. Akhirnya kawasan bumi itu subur, menumbuhkan tanam-tanaman dan berguna untuk makhluk lain, makhluk hidup. Tanah yang kedua berlekuk-lekuk tapi keras. Dia hanya mampu menampung air hujan. Hujan yang ditampung itu dapat dimanfaat oleh makhluk hidup. Minum, mandi, mencuci, berkubang kalau kerbau. Tapi dia tidak meresap. Jenis tanah ketiga, rata, datar, keras pula. Meresap tidak, menampung pun tidak. Tanah yang ketiga ini gambaran orang kafir. Jangankan ikut ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi Muhammad itu sendiri dia tak percaya. Kita tinggalkan orang kafir. Tanah ketiga. Tanah yang kedua, dia penampung, tidak meresap, dimanfaatkan oleh makhluk hidup yang lalu lalang. Ini gambaran orang munafik. Banyak ilmu tentang Islam, tentang Quran dan Sunnah. Banyak ilmu. Dia sebarkan ilmu pada orang lain, tapi dia sendiri tidak amalkan. Ini golongan munafikin. Kita berdoa mudah-mudahan kita tidak jadi dua golongan terakhir ini. Dan mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan yang pertama. Mereka terima, tanah itu terima air hujan akhirnya subur. Maknanya, manusia yang menerima ajaran Nabi Muhammad, jiwanya akan tenang, tenteram. Walau orang caci. Tak apa, tak caci-cacilah. Nak label dengan apapun label lah. Tapi dia terus menyampaikan kebenaran. Dan kebenaran yang dia sampaikannya dapat diambil manfaat oleh orang ramai. Golongan inilah yang disebut oleh Nabi di dalam hadis lain, khairun nas anfa'uhum linnas. Sebaik-baik manusia ialah orang yang banyak memberi manfaat kepada orang ramai. Semakin ramai orang dapat manfaat terhadap keberadaannya, makin banyak. Inilah jenis manusia yang terbaik. Mudah-mudahan kita semua termasuk ke dalam golongan ini. Satu lagi kesimpulan yang dapat Ustaz ambil, walaupun tidak tertera. Kisah asalnya, Hanzalah berjalan sambil pukul kepalanya. Nafaqa Hanzalah.
Munafiklah Hanzalah ini. Munafiklah Hanzalah ini. Lalu terserempak dengan Abu Bakar. Ya Abu Bakar, ya Hanzalah, mengapa kau katakan dirimu munafik? Apa kabar kamu? Ada masalah ke sehingga kau katakan dirimu munafik? Lalu Hanzalah ceritakan pada Abu Bakar. Lalu Abu Bakar pun, wallahi demi Allah ya Hanzalah, aku juga rasa macam itu. Jom kita sama-sama pergi ke Rasulullah, tanya apa pengajaran yang dapat kita ambil. Bila kita merasa ragu tentang sesuatu, rujuk kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau tidak rujuk pada ustaz pun, rujuklah pada ustaz yang akan membawa kalau tidak ayat Quran pun hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bukan jawab begitu saja. Itu dia pengajaran. Abu Bakar mengajar kita. Apa saja masalah yang kita ragu, rujuk pada Rasulullah. Tentu saja pada hari ini rujuk Quran dan rujuk sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagaimana jaminan baginda, aku tinggalkan dua pedoman untuk wahai umat, selagi kamu berpegang teguh, kamu tidak akan sesat untuk selama-lamanya. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Berikut ini kita akan lihat kalau ada pertanyaan dari kalangan jamaah untuk kita jawab insya-Allah.